Þegar maður er búinn að setja forritið upp í tölunni á sér, að þá lítur það svona út. Og mér persónulega finnst best að hafa forritið bara svona, já, lítið gluggi en efst. En ef ég tæki hérna í og myndi stækka, sjá þá hvað gerist. Því að það gæti byrjað svona forritið í okkur. Þá bara tækið þið í, af því maður hefur svo sem ekkert við þetta pláss að gera. Maður þarf alltaf meira pláss á skjánum. Þannig að þá bara hafið það svona í litlum glugga í horninu hjá okkur eða gerir þetta á annan hátt. En ég ætla bara að fara í það helstaðina, hvernig það lítur út, að hérna býr maður til nýjan fund. Það er new meeting, join, því það maður kemur, getur notað þetta til að fara inn á fund sem annar býðir maður á. Schedule er að þú getur tímasett fundi fram í tíman og send fundabóða fólk og sérskrinu að þú vilt deila skjánum hefur. Og svo er þetta litla stýrihjólina, að það er að skipta máli vegna þess að hérna eru stillingarnar og þú byrjar í fyrst skipti, þú ferðu þetta inn í Zoom og þá setur inn þær stillingar sem þú vilt hafa og skoðum það annar staðar. Og svo er raunar hérna niðri kontakts, hérna eru þeir, ef þeir eru með og komið með HÍ-aðganginn, þá sjáum við hérna að hérna eru þeir aðilar sem eru núna 489 sem að maður getur hringt í eða tengst í gegnum aðganginn.